Cornix est avis. Ego delineo. Haec est cornix. Avis est. Est avis omnino nigra. Et satis parva quoque. Haec est cornix. Et urna est receptaculum in quo saepe aqua est. Haec est urna. Cornix et urna. Fuit, exscribo nomen, cornix et urna. Fuit olim cornix. Et quodam die maximus calor erat. Maximus calor erat. Non tantum calor, sed maximus calor. Et cornix aquam voluit. Voluit aquam. Voluit aquam. Et sitim habuit. Cornix sitim habuit. Habuit sitim. Maximus calor erat et sitim habuit. Sitim habuit et siti periebat. Siti periebat. Cornix siti periebat. Oh, maximus calor est et siti periit. Tum cornix urnam vidit. Cornix urnam vidit et laeta erat. Est urna! Urna est! Quid est in urna? Aqua. Aqua est in urna. Urnam vidit et laeta erat. En urna! En urna! Et cornix ad urnam accessit. Accessit ad urnam. Et recte vidit. Recte vidit. Erat urna. Recte vidit. Fornix recte vidit, erat urna. Et in urna erat aqua. Multum aqua. Sed urna non erat plena. Si aqua est hic, urna est plena. Urna non plena erat, sed non vacua erat. Neque vacua erat. Ergo urna erat neque plena, neque vacua. Neque plena erat, neque vacua. Sed Cornix voluit bibere. Voluit bibere. Cornix voluit bibere. Ergo rostrum suum, hoc est rostrum, haec pars, rostrum suum inseruit. Inseruit. Cornix inseruit rostrum suum in urnam. Et voluit aquam attingere. Cornix voluit aquam attingere. Cornix voluit aquam attingere, sed rostrum suum inseruit et aquam attingere non potuit. Voluit aquam attingere, sed videmus, non potuit aquam attingere. Erat spatium inter rostrum et aquam. Quam infelix sum! Inquit. Cornix. Quam infelix sum! Cornix est infelix. Aqua erat in urna. Aqua inerat in urna. Sed rostrum suum inseruit, et aquam attingere non potuit. Quam infelix sum, inquit Cornix. Tum consilium cepit. Aha! Consilium cepit. Cornix erat prudens, et consilium cepit. Temptavit urnam evertere. Temptavit evertere. Cornix temptavit evertere Temptavit evertere urnam. Urnam evertere temptavit. Voluit aquam effundere. Voluit effundere aquam. Effundere. Tum voluit bibere aquam ex terra. Tantum paulum aquae bibere voluit. Planae sunt litterae? Planae sunt aliquid? voluit effundere aquam, wanted to pour out the water. Ergo temptavit evertere urnam. Et cornix temptavit evertere, temptavit evertere, sed urna stetit. Non mota est. Firmiter stetit. Urna firmiter stetit. Non potuit evertere. Cornix urnam evertere temptavit, sed non potuit. Quam infelix sum, inquit cornix, non possum evertere urnam. Itaque alterum consilium cepit. Non tantum unum consilium cepit, sed alterum consilium cepit. Aha! Cornix non potuit attingere aquam, sed potuit aqua attingere cornicem. Potuit aqua attingere ad cornicem. Consilium cepit. Cornix quaerebat calculum. Parvum calculum. Et invenit unum calculum. Calculum sumpsit rostro suo, sumpsit calculum rostro suo, et misit calculum in urnam. Calculus erat in urna. Calculus inerat in urna. Tum alterum calculum sumpsit et misit in urnam. Et aqua paulum crevit. Ecce. Crevit. Aqua paulum crevit. Alterum calculum sumpsit et misit in urnam, et aqua paulum crevit. Multos calculos sumpsit. Multos calculos sumpsit et in urnam misit, et paulum aqua crevit. Tum urna plena erat. Erant multi calculi in urna, et aqua crevit, et urna erat plena. Tandem Tandem cornix potuit attingere aquam, potuit attingere. Tandem cornix potuit attingere aquam, et aqua erat bona, erat dulcis, erat frigida, erat dulcis, frigida, erat bona. Tum cornix sitim non habuit. Non habuit sitim. Aquam habuit cornix, et sitim non habuit. Finis est fabula.